Hiduplah seekor kancil yang cerdik bernama Kiko. Kiko terkenal karena kepintarannya dalam menghadapi berbagai masalah. Ia memiliki banyak teman, seperti si kelinci Lulu, si burung pipit Cici, dan si kura-kura Tito. Mereka sering bermain bersama di tepi sungai yang jernih. Kiko dan teman-temannya mendengar kabar bahwa ada seekor harimau besar yang datang ke hutan mereka. Harimau itu terkenal suka mengganggu hewan-hewan kecil. Semua penghuni hutan menjadi takut. Kiko, harimau itu bisa memakan kita, kata Lulu dengan wajah khawatir. Teman-teman, aku punya rencana, jawab Kiko sambil tersenyum. Kiko mengajak teman-temannya untuk berkumpul di bawah pohon besar. Kita harus bekerja sama untuk mengusir harimau itu. Aku butuh bantuan kalian, ujar Kiko. Ia meminta Lulu untuk mengumpulkan buah-buahan busuk, Cici untuk mencari duri tajam, dan Tito untuk membawa lumpur dari tepi sungai. Mereka bekerja bersama sepanjang hari hingga semuanya siap. Ketika harimau itu datang, Kiko berdiri di atas batu besar. Harimau, teriak Kiko dengan suara lantang. Semua hewan kecil di sini harus tunduk padaku, jawab harimau dengan suara menggelegar. Balas Kiko yang memberikan isyarat kepada teman-temannya. Lulu mulai melempar buah-buahan busuk ke arah harimau. Sementara Cici menjatuhkan duri tajam dari atas pohon. Tito mengguyur lumpur ke tubuh harimau. Harimau itu panik. Tubuhnya lengket dan kotor dan duri-duri menusuk kakinya. Aku tidak mau tinggal di hutan ini lagi, teriaknya sambil berlari keluar dari hutan. Kiko, kau benar-benar hebat. Ini semua karena kerja sama kita, jawab Kiko sambil tersenyum. Sejak hari itu, semua hewan belajar bahwa dengan bekerja sama, mereka bisa menghadapi masalah sebesar apapun. Bekerja sama membuat segalanya menjadi lebih mudah. Jangan takut menghadapi masalah jika kita saling membantu.